saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1 na ndatĩka 3 sya wĩoo. Ndiamba ũkwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi o vanini. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩũnengeleelya vilingi wa maũvoo ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndindolo kwĩthĩwa akĩũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ eka twambe kwosa ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ tilika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa atongoi ma Linda Mwananchi ene nthĩ kũandamana matukũ 25, 26 na 27 mweinĩ wa thanthatũ, kũsukumĩĩa kĩla meũweta ta ũtongoi mũseo na kũlilikana Gen Z ala mowaiwe maandamanonĩ ma 2024? Nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa atongoi ma Linda Mwananchi ene nthĩ kũandamana matukũ 25, 26 na 27 mweinĩ wa thanthatũ, kũsukumĩĩa kĩla meũweta ta ũtongoi mũseo na kũlilikana Gen Z ala mowaiwe maandamanonĩ ma mwaka wa 2024? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo maku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlya vilingi nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwenda President William Ruto kũveta mbee mavata make na kũthĩnĩkĩa maũndũ ala meũvinyĩĩa ene nthĩ ma Kenya. Ethĩwa ti ũu, ngalĩko ya ũlei ĩyũmbany'e ene nthĩ makosoe silikalĩ kwa nzĩa ya aki. Gachagua ũla ũvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK Nyakagumo, Maragua, kauntinĩ ya Murang'a, na ĩtina kũvulana na ene nthĩ sokonĩ wa Maragua, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti aiweta kana minista mũvĩanĩ ũsu aendeeie kũneenea naĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na Aden Duale aĩlĩte kũlũnga wĩa ũla ũnengetwe ta kũthĩnĩkĩa walany'o wa SHA ũla ũendeeie kwonza na masivitalĩ kũkosa ndawa kona syonthe sya nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Nĩwamwenda President William Ruto kũeka ũsukuma maũndũ make mbee na kũlwa mavata ma mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. It is true, you have increased prices of fuel by 40 shillings. You are purporting to reduce by 9 shillings. That cannot give any relief to the people of Kenya. And all this is happening because of conflicts of interest. The so-called G2G program is your program. Those are your companies. So put national interest above personal interest. And we have said after 7 days, we are going to have a meeting with the other leaders and decide the way forward for the people of Kenya. So that if you decide that Kenyans must stay in anguish and poverty, the people of Kenya will come out and tell you no. And they will do so within the law so that you can behave responsibly and stop putting personal interests ahead of the national interest. Gachagua aendee na ũnengane ngelekany'o na maũndũ angĩ ala mavinyĩe mwene nthĩ mevo maũndũ ma ũiiti. Vai mwenda minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kũeka ũtetea President William Ruto na kũneenea naĩ President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Gachagua ailota kana walany'o wa SHA ũendee na kwonza ũteũtethya mwene nthĩ o ĩla minista ũendee na ũtetheka nthĩnĩ wa kambuni syake mwene. I saw Aden Duale yesterday making a lot of noise. castigating retired President Uhuru Kenyatta and saying that President Uhuru Kenyatta humiliated William Ruto as deputy president. He made life difficult for him, and that Uhuru Kenyatta is the problem of Kenya. Aden Duale, let me tell you, don't talk about humiliation and persecution of a deputy president. Concentrate on this monster called SHA that is not working. Leave Uhuru Kenyatta alone. Tell us. And I asked you, a company that you own receives 600 million shillings every month in Dubai when payments for SHA have not been made. Nĩ kumana na kĩĩ vala wamũkosoa President William Ruto kũeka ũneenea ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, na ĩngĩ kũsisya mũno masivitalĩ ũndũ maendee na ũkũnĩka vaa Kenya isionĩ syonthe mate na ndawa na ũiiti ũte mwaĩlu. Kenyans are sick and they are struggling. In Kenyatta National Hospital, there are no drugs. There is no food. All the money collected, paid by patients through e-Citizen, has been stolen by your government. Please, if you are genuine that you really care about the sick, make sure that Kenyatta National Hospital has enough funds to buy food for the patients and to buy drugs for the sick people. Because of SHA, all our hospitals here in Murang'a and elsewhere in the country, there are no drugs. Hata GV hakuna, no bandage, nothing, even gloves. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kaunti ya Masakũ, Mũandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda President William Ruto athĩnĩkĩe mathĩna ma malelũ ala me ungu wa silikalĩ nene maseũvw'e. Aiweta ekali ma Masakũ mena aki ya kũkwata maendeeo kwa kwĩtha maumasya koti. Wavinya aumya wĩtano kavindanĩ kala evikĩte ĩkanisanĩ ya Katoleki ya Saint Mary's Ĩtũndũ Imũnĩ kũya Kalakala Masinga, vala ĩngĩ wakũlya ateti mevethane na ũteti wa mbumangano. Aiweta maendeea ũu ta aka nĩmeũkwatana na kũvetanga ateti aya ivĩlanĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa kanisanĩ wa Saint Mary's Ĩtũndũ Imũnĩ, ũla wĩ Kalakala Masinga, nĩwaelesye kana nthĩ ya Kenya yĩenda mũuo, ĩndĩ ti ngavano na mũtheano ya ũtũmĩa amũika kũkĩlya nduuthĩ. Sisi kama viongozi tuko supposed kusaidia vijana wetu, sio kuwatumia vibaya. Na tena viongozi wengine nawaangalia, hadi nacheka, nawauliza viongozi, nyinyi kweli mnapenda nchi yenu? Kwa nini mnataka kuchafua Kenya? Kwa nini mnataka kuharibu Kenya? Mkiharibu hii Kenya, wamama na watoto ndio watapata shida. Hawa wanaume wako na vita mingi zao, tafadhali wachaneni nazo. Kila mtu aende aombe kura vile ako supposed kuomba kura, aongee na raia huko mbele, raia itadecide kama itapatia mtu kura ama itampatia. Maneno ya kuleta machafuko Kenya, muachane nayo. Hii nchi ni yetu, sisi hatuna nchi ingine. Na sisi mkiendelea kama hivyo, sisi kama kina mama tutashikana na tutawaambia. Na hata saa hii kina mama wanasema muache nini? Wawache vita. Wakina mama mnasema waache vita? Ni nani mnataka vita nyinyi? Watu wawache vita bwana. Hii nchi ni yetu, we need peace. And our bishop, bishop yetu alituambia pia. Our bishop was very clear. Our bishop wants peace. We want peace as a country. Politics come and go. Siasa zinakuja na zinaenda. Zikienda, kama tumeharibu nchi yetu, sisi tutakuwa wageni wa nani? Hatutakuwa wageni wa mtu. Ũndũ wĩ ũvo nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa silikalĩ ya katĩ kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kwa kũminũkĩlya mĩlati ĩla yambĩĩiw'e na yatiilwe katĩ ya malelũ, ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Ndaweta mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩvaa koti ya mbaĩ ila ingĩ na yĩna haki ya ũkwata maendeeo. Ningependa kuambia national government, kuna vitu mingi hapa Machakos zimeneglectiwa. Na sasa tunaenda mwaka wa siasa. Ukiangalia hii barabara ya Ekalakala, hii barabara iko hapa, hii ni ya national government. Walisema wanatuma contractor, hakuna contractor kwa site, hata barabara imeharibika. Tunawauliza na tumewashawaandikia barua. Sisi kama county government tuko na jukumu ya kuandikia barua na kuwaelezea. Sisi tumeshawaelezea hizo barabara wakuje watengeneze. Barabara ya Matuu Ekalakala, hiyo ni ya national government. Nawauliza tafadhali, the Kamba people also pay taxes. We pay taxes kama watu wale wengine. Kwa hivyo mabarabara zetu zikuje zitengenezwe. Ile ingine ni Mwala Kilimani Road. Hiyo ni ya national government, sio yangu. National government ikuje itengeneze hiyo barabara because we pay taxes just like everybody else. Barabara ile ingine ni ya Konza Katumani Road. Hiyo ni ya national government. Ikuje itengeneze barabara. Na mimi hilo anataka, every time the national government inataka kitu, hata inataka mashamba ijenge soko, mimi hata sipingi, mimi naendaga naonyesha jengeni hapo, although the markets are devolved. Ve mũndũ ũlea kĩndũ kĩyũka kwa we, we ndombe na wĩa wakwa ĩ, ũmbakie ĩ, tyo kĩwanza we ndombakie soko. Ĩ, nye ndiũkwony'a we, no tũmĩa i mbesa kũndũ imbakia soko ĩ, nũndũ i mbesa we ndombete alike ndanĩke ata nĩthũkũme, lakini walea nye kwa nĩna thĩna, ndwĩkale nasyo ndiũkwony'a kĩwanza ũmbakie na wathi ĩ soko yĩ mbee yo yao. Soko nĩ mbee yo yitũ. Mũndũ mwĩ ekalaa ata? Ou. Ve lelũ wa Kangundo Mwala Road. Naw'o ũsembethyo mamine nĩ wa national government. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Songa na mbee nĩ kana mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma aki sya amwaitũ Harriet Chigai nĩwakũlya amwaitũ ndũanĩ matongoasyae nthĩnĩ wa mĩvango ya kwĩkĩana vinya nthĩnĩ wa ndũa ila syoo ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũkwati. Kwĩanana na Chigai nĩ kana kwa oyu kũya ndũanĩ kwĩna syana sya matukũ aya na ila ikwenda kũtongoew'a maũndũnĩ me kĩvathũkany'o nũndũ amũika aingĩ mekala kana maaĩe maũndũnĩ mathe o ala matonya kũlũngwa na kwaĩlya ũnĩ woo. Nĩwaelesya kana amwaitũ kwĩsĩla ikundinĩ syoo no mombany'e ilovia mbingĩ ila itonya kũĩthya andũ aingĩ. Ndeto ila waneenea kanisanĩ wa PAG kyathĩnĩ kya amwaitũ kya Kenya Annual Women Conference 2026, na kĩla kĩetete vamwe amwaitũ mbee wa 6,000. We are here talking about women empowerment. We can only empower our families when we also allow our children to go to school. And this is an opportunity I want to talk to the women here that take care of your children. Department ya watoto will ensure that we work with you, we train you as parents to protect the children of Kenya. Sasa kina mama tumesomeshwa, na mimi ningependa ile masomo ambayo tumepata tusiwe wale wa kuombaomba, si ndio? Hiyo 500 mnapatiwa kila siku, unaweza pata zaidi ya hiyo. Tukienda tufanye kazi, tutapata zaidi ya hiyo, si ndio? Mkiangalia ile miradi ambayo serikali imeweka, mambo ya mbolea, si ni kina mama? Nyinyi ndo mko shambani, sivyo? Mambo ya health, SHA, kina mama na health, maternal mortality, si ni nyinyi kina mama? So tujisajili ili tuweze kuendelea mbele na kuwatunga watoto wetu. Na katika ofisi yangu, ile program ambayo tunafanya sana na kina mama ni mambo ya economic empowerment na widows. Na tumeona upande huu vijana wetu wanaaga sana. Tunawapoteza vijana sana. Tunawapoteza wanaume wetu sana. Swali ni nini inafanyika upande huu wa Vihiga? Naambiwa data saizi imefika more than 50,000 widows and widowers. So hiyo namba ni kubwa, lazima tuangalie, tuseme haswa ni nini inafanyika upande huu wa Vihiga, sivyo? Esa mwendo atwĩlekany'a ĩndĩ na maũvoo asu vanini, twambe kũsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa atongoi ma Linda Mwananchi ene nthĩ kũandamana matukũ 25, 26 na 27 mweinĩ wa thanthatũ kũsukumĩĩa kĩla meũweta ta ũtongoi mũseo na kũlilikana Gen Z ala moowaiwe maandamanonĩ mwakanĩ wa 2024? Nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa atongoi ma Linda Mwananchi ene nthĩ kũandamana matukũ 25, 26 na 27 mwainĩ wa thanthatũ kũsukumĩĩa kĩla meũweta ta ũtongoi mũseo na kũlilikana Gen Z ala moowaiwe maandamanonĩ ma 2023. Twĩambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa Kaluma Malingi wa Ngutani easya, woni wakwa nĩ kana maandamano nĩmaĩlĩte kũendeea. Nĩtawa Kaluma. Okay, ngalĩkonĩ ya 23915 tyosa mawoni elĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Philip Mũlili wa Kalawanĩ easya, aiee, vatonyeka andũ meyũngamĩe, kĩla kĩũtuma andũ maandamana makomane na mailũnga maũndũ vaikethĩwe maandamano. Ũngĩ akasya, nĩ maandamane maatĩĩe aki sya Gen Z ila syoowaiwe maandamanonĩ mavĩtu. Ũsu nake eĩtwa Maũndũ kuma ngalĩkonĩ sya Malawa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11# na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design, kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB, CPA, ATD, na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street. KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawaa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Nungunĩ, wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa katatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na wa kana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthoke kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. President William Ruto nĩwaweta kana masivitalĩ vaa nthĩ ya Kenya kwambĩĩsya mũthenyanĩ wa ũnĩ methĩwa maikwata ndĩvi sya mwai ũyũ, ila mataĩte kĩnandũ kya SHA kuma kwĩ silikalĩ, vala bilioni 13 iũlĩkw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ kũthi masivitalĩnĩ onthe ala mataĩte SHA. President aineenea kanisanĩ wa Africa Gospel kũya Karen, Nairobi, nĩwaweta kana nĩmaendeeye na kũseũvya ũthũkũmi wa SHA na kwongela kũweta kana nthĩ ya Kenya nĩ ya ũkwati wa katĩkatĩ, ĩndĩ nĩ ĩmwe katĩ wa nthĩ ila siendeeye nesa kĩmaendeeo. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwaweta masivitalĩ ma nthĩ ya Kenya ala mataĩte kĩnandũ kya SHA ilovia sya mwai ũũ nĩmeũikwata vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. President aweta kĩĩ nthĩnĩ wa kanisa wa Africa Gospel kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi vala wathaithĩa ũmũnthĩ, vala aweta kana silikalĩ yake nĩkũlekya bilioni 13 vau mũthenyanĩ wa ũnĩ kũlika masivitalĩnĩ asu, vala wakathie ũthũkũmi wa silikalĩ na aweta kana silikalĩ yake nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o maseo kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa SHA nĩwaĩlanga. The situation then was very different from the situation today. We have not only transformed the health infrastructure, we have digitized it. There is no more papers left, right, and center to be manipulated by people. We still are continuing to get rid of the not so good people who want to manipulate the system. But we are better placed today. Tomorrow, on Monday, we will be paying 13 billion shillings from SHA to our hospital facilities in Kenya for this month only. 13 billion is money that used to be collected in almost 6 months under NHIF. Today, that is the money we are paying in 1 month. You know, there are bishops who speak in this town about Social Health Authority, and they say certain things which you wonder which country they live in. Yourself, Bishop, and I challenge you this morning, that you also need to speak, see what Social Health Authority has done to hospitals like Tenwek, that now they can begin to see transformation and move into countries like this. That's the kind of country that we want. President atamanĩte na atongoi kĩvathũkany'o ala matetea vanene ũthũkũmi wa silikalĩ. Ĩngĩ, President nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩ ũkwati wa katĩ na nĩ ĩmwe katĩ ya nthĩ ila siendee na kwĩana mũno kĩmaendeeo, na nĩkyo kĩtumi kyothotheete mathooa ma mauta kwambata va nthĩ ya Kenya yasianywa na nthĩ ila ingĩ syĩ ĩlembetanĩ ya Africa. I know many people in Kenya keep asking, you know, why is it that sometimes prices of fuel are different in Kenya from our neighbors? And sometimes maybe it's good to let them know, because it's important for people to know. Three things. Number one, Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle income countries. That is how you will get the figures right. Middle income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya, or the same. That's number one. Number two, our fuel supports transport infrastructure. I just want Kenyans to know that we have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya. Nĩ rivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu nĩ kana atongoi ma Linda Wananchi nĩmakũlya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ matukũ 25, 26 na 27 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũyũ, mayasya kana mũvango woo wa kũtwaĩĩsya maandamano wĩĩthĩwa ta ũvano woo wa kũsukumĩa mawalyũku mbee wa ũsakũani no ũla wũkĩte. Maineenea kauntinĩ ya Nakuru matongoew'e nĩ ngavana wa Siaya na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, nĩmaelesya kana maandamano makatwaĩĩw'a kũlilikana mĩatanĩo ya Gen Z ya mwaka wa 2024, na ĩngĩ kũsukumĩĩa kĩla makĩta ta mawalyũku ma ũtongoi. Ĩtina atongoi aya nĩmethĩwa na ũmbano kĩwanzanĩ kya Mazembe taũninĩ wa Nakuru, vala methĩwa maisukumĩĩa mũno President William Ruto atheesye mathooa ma mauta, mayasya kĩĩ nĩkĩũtuma mathooa ma syĩndũ ila ingĩ mongeleka. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩsyaendeesya ndambũka yasyo na ĩla ĩvatisĩtwe ta Linda Wananchi kauntinĩ ya Nakuru. Mayamba kũthaithĩla kanisanĩ wa PAG Kĩvumbĩnĩ, ũla wĩ mũsyĩnĩ ũsu wa Nakuru. Maineena na athaithi kanisanĩ ũũ, aa nĩmaweta kana mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ ta makatongoesya Akenya kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano na ala maĩ ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Wangapi wanakumbuka 25th of June? Gen Z walipoteza maisha. They lost their lives for this country. So sisi kama Linda Mwananchi, on the 24th, 25th and 26th from Nakuru, let us make this country ungovernable from 24th, 25th, 26th. And that has happened before. Nina hakika. Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna aineena na awana ũmbanonĩ mũnene ũla matwaĩsye kĩwanzanĩ kya Manzembe, nĩwawetaa kana silikalĩ ya President William Ruto ta ĩthĩĩtwe ĩteũnenga ndaĩa haki sya ene nthĩ, vala ene nthĩ methĩĩtwe mayasya mathayũ moo me mokonĩ ma maovisaa ma volisi. Kufikia leo, hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana. Haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Hawezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambayo haupendi, ati hiyo inatosha kuua mtu. Ndongoi ithi nĩsyendeea na kũlũlũmĩĩlya mũũngamo wasyo kana President Ruto no enũkie ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2027. Serikali kuu ina sponsor goons itandike, iue wananchi wake. Hiyo ni ungwana? Walituahidi kazi, wakachukua vijana wetu, alafu wanawapatia kazi ya kukua magoons. Je, hiyo ni ungwana? Walituambia maisha itakuwa nzuri, kisha wanatuabduct. Upuzi si upuzi. Walituambia tutaishi kwa amani, kisha kila siku ni tear gas. Ujinga si ujinga. Kwa hivyo hii serikali, hii serikali. Hatutarudi nyuma. Nataka kujua, wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya, wakati ya kura mtatoroka. Kama wewe ni mwoga, saa hii tuone. Nakuru mtatoroka? Nakuru mtatoroka? Tutaenda mpaka mwisho. Kasongo aende. Kasongo aende. Wangapi wanasema Kasongo one time? Wacha nione. Asante sana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Atongoi ma kyama kya ODM nĩmathingĩlĩĩle kana wĩw'ano katĩ wa kyama kya UDA na ODM na ĩla yaseũvisye silikalĩ ya ũũmwe wĩendeea kwĩthĩwa, ĩndĩ kũmanya mĩvaka na kũanw'a kwa vinya nĩkw'o kũkamanyĩthany'a ũsindi syamanĩ ithi ilĩ ũsakũaninĩ mũnene wũkĩte. Atongoi aya e vamwe na kĩvĩla wa ODM Governor Gladys Wanga, Organizing Secretary Governor Ahmed Abdullahi, ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene Junet Mohamed, katĩ wa angĩ, maneeneie ndeto ithi taũninĩ wa Kendu Bay kavindanĩ kala kwĩtwaĩĩw'e kyathĩ kya mũvothi wa aatĩĩi ma Kĩisilamu. Susan Kavili ena maũvoo. Juzi nimesikia mtu anaitwa Rigathi akiongea. Ati anasema, "Oh, sasa ODM wameanza kulia, sasa wameniambia hawa, Kasongo ni mtu mbaya." Wewe sikia bwana. Sisi hatutaki mawaidha yako. We don't want your advice. You are the last person who can advise chama ya ODM. Wewe mwenyewe uko na habari gani wewe? Wewe umeserve one term bunge, ukaserve quarter term kama deputy president. Uko na experience gani ya siasa ya kuadvise chama ya miaka 20 hapa Kenya? Uko na akili gani? Chama chako ni chama ya kijiji. Na mtu anaitwa Gacheta awachane na sisi, na awache na mambo ya ODM, na awachane na mambo ya kuongea mambo ya Wanga kila siku, Wanga kila siku. Atongoi ma kyama kya ODM matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga na mũtongoi wa ala anini mbungenĩ nene Junet Mohamed nĩmathingĩlĩĩla kana me nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad base na mayĩsa ũthingithw'a kana kũtelemw'a nĩ mũndũ. Sisi tuko katika serikali ya broad based. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali. Lakini kama kuna shida, tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamũtũla mũtĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kũlikĩĩla kyama kya ODM vala mamwenda aumane na kyama kĩĩ vyũ. Juzi nimesikia mtu anaitwa Rigathi akiongea. Ati anasema, "Oh, sasa ODM wameanza kulia, sasa wameniambia hawa, Kasongo ni mtu mbaya." Wewe sikia bwana. Sisi hatutaki mawaidha yako. We don't want your advice. You are the ya Wanga, kila siku Wanga, kila siku Wanga, Junet, sijui Oburu. Wachana na sisi. Wewe shughulika na chama yako ile ya village party. We have a national party to deal with here. So don't talk to us about this, sijui hii, sijui nini, sijui ile. Wewe zungumzia maneno yako. Na sisi tunaambia hiyo chama yako, unachukua pesa kwa watu kila siku. Ati mtu akitaka MCA, 2 million. Mtu akitaka governor, 30 million. Ĩngĩ, ndongoi ii nĩsyaendeea na ũvũthĩĩsya amemba ma ODM ala meũthi ũtee na mũũngamo wa kyama, vaa mayoneka kũtũla mũtĩ atongoi ma Linda Mwananchi, e vo mũandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna na ngavana wa Siaya James Orengo. Angekuwa leo, some of them will not have been with us, wangetolewa. Na baba ndio aliamua Gladys achaguliwe kama chairman wa ODM. On the one hand, wanasema ati hawa ndio watu wa baba. On the other hand, wanatuita sisi ati hawa ni orphans. If you are calling us orphans, how are you closer to baba than us? Na unatuita orphans? Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Twĩlika nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, kũkwatwa na kwĩkĩwa nthĩnĩ na ĩtina kũtia wĩa kwa ũla ũnaĩ mũandĩki mũveanĩ wa mauta Mohamed Liban, director wa kambuni wa ũkui wa mauta wa KPC Joe Sang, na director mũnene mũveanĩ wa kũlũnga mauta wa EPRA Daniel Kiptoo, wa kana wa matukũ elĩ ma mwai ũũ wa kana, maikonanw'a na kũwa mauta ma kĩwango kya nthĩ vaa Kenya. Nĩkw'o kwambĩĩisye kĩlĩngĩsĩ kĩla kĩendee oyu sektanĩ ya mauta kya mũo wa mauta asu, vamwe na kwongela mathooa. Mũo wa mauta na kwongeleka kwa thooa wamo kwĩthĩĩtwe kũikonanw'a na kaũ katĩ wa nthĩ ya Iran na Israel, maivithũkĩa nthĩ ya Iran, kaũ ũla wothothete kũvingwa kwa kĩao kya ũkanganĩ kya mwendo mũkuvĩ kĩla kĩtũmĩkaa nĩ meli kũlatya mauta nthĩ sya Ũarabunĩ kya Strait of Hormuz. Vala ona ũu wĩ o vo, avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma mwaki, minista wa mauta na mwaki James Opiyo Wandayi. Mĩthenya kauta ĩtina wa kũtia wĩa kwa maovisa asu atatũ, ũnaĩkĩĩthisye Akenya kana Kenya yĩna mauta ma kwĩana, na silikalĩ nĩkũsesea Akenya kumana na mathooa ma ĩũlũ ma mauta. Ũneeni ũyũ ũithi ũvathũkanu na kĩla kĩnakĩtĩkie mĩthenya ĩtano mĩvĩtu wa mauta mũthemba wa Super Petrol kwambata na thooa wa silingi 28 na diesel kwambata na silingi 40, ĩtambya yĩla yĩnothotheeie silikalĩ kũtheesya koti wa VAT mautanĩ kuma 16 ĩũlũ wa yĩana nginya 8 ĩũlũ wa yĩana nĩ kana kũtata kũtheesya mauta thooa ĩtina wa kĩĩo kingĩ kuma kwĩ Akenya. Ĩtambya yĩla ĩnasukumĩie mauta kũtheea na silingi 9 kwa petrol na 10 kwa diesel. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ya ũlei nĩtĩtisye kũtongoesya maandamano ethĩwa thooa wa mauta ndwĩsyoka vala ũnatũaa vau mbeenĩ. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Tia wĩa kwa atatũ Mohamed Liban, Joe Sang na Daniel Kiptoo 6 wa matukũ 4 ma mwei ũũ wa kana, ĩla nĩ mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ matukũ 2 ma mwei ũũ. Kwĩnasya kĩlĩngĩsĩ kya mũo wa mauta vaa nthĩ ya Kenya na ũtau kwongeleka kwa mathooa ma matukũ 14 ma mwei ũũ, ĩla nĩ mĩthenya ĩtano ĩminĩte kũvĩtũka. Asu atatũ mekiwe mbĩnĩ maikonany'a na kũthooa mauta ma kĩwango kya nthĩ kũliko kĩla kyendekaa na ĩngĩ kũa mauta asu nza wa mũvango ũla wĩthĩĩtwe vo katĩ wa nthĩ ya Kenya na ila sya Ũarabunĩ, ũla ũvatisĩtwe ta G2G, vala kambuni sya Kenya itewa mauta nĩ kambuni sya silikalĩ sya Ũarabunĩ, mũvango ũla wĩthĩĩtwe ũyona Kenya ĩithooa mauta kwa mathooa ma nthĩ, vala syuma ũwie mauta asu kwa silingi 198 kwa metric tani ĩmwe, ũvathũkanu na silingi 140 kwa metric tani ĩmwe ĩla maĩle kũĩvĩa mũvangonĩ wa G2G. Avikĩte mbee wa kamitii ya mwaki mbungenĩ ya katĩ matukũ 31 ma mwei mũvĩtu, ĩla yaĩ mĩthenya kauta mbee wa asu atatũ kwĩkĩwa mbĩnĩ, Minista wa mwaki Opiyo Wandayi aĩ anaĩkĩĩthya kana Kenya ĩna mauta ma kwĩana stock kwĩsiĩana na ngalama ya mauta ala maĩ manambĩĩsya kwongela mathooa nthĩ yonthe kumana na kaũ katĩ wa nthĩ ya Iran na US, ũla ũnaĩ ũnatuma kĩao kya ũkanganĩ kya Strait of Hormuz, kĩla kĩtũmĩkaa nĩ meli kũlatya kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa yĩana kya mauta ma nthĩ yonthe kũya nthĩ sya Ũarabunĩ kũvingwa. Ĩndĩ ũneeni wake waĩ ũvathũkanu na kĩla ene nthĩ aingĩ maĩ manambĩĩsya kũũsya iteonĩ sya kwĩkĩa mauta, vala imwe syaĩ inambĩĩsya kũkosa mauta. Why do you think you should continue in your role? No. When all is said and done, when all is said and done, in the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kya atatũ sektanĩ ya mauta kĩnothothiie kũtũngwa kwa meli ila ilĩ inakuĩte mauta asu ala mauiwe nza wa mũvango wa G2G, ĩtambya ĩla ĩnothothiie mũo mbeange wa mauta vaa nthĩ ya Kenya. Mũo ũla ũnothothiwe nĩ kũendeea kũvingwa kwa kĩao kĩĩ kya ũkanganĩ kya Strait of Hormuz na ĩndĩ kwĩkinyĩa kwa mathooa ma mauta nthĩ yonthe, kĩndũ kĩla kĩneyumĩlye vaa nthĩ ya Kenya mĩthenya ĩtano ĩminĩte kũvĩtũka, vala mathooa ma Super Petrol manongelekile kwa silingi 28 na diesel silingi 40. We want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East working with William Ruto and his proxies. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. The leaders of Kenya, you should be ashamed of yourselves. How much is enough? How much is enough? Kwani mwanaume moja tumbo inatoshana nini ukule kila kitu hii dunia? This is very painful, extremely painful. Uongozi wa nchi nao unahitaji patriotism. So we are at a crossroads. Lita ũmwe wa mauta ũnavika vaa nthĩ ya Kenya na silingi 107, ĩndĩ kwĩsĩla kwongela koti wa kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa yĩana wa VAT, fuel levy, koti wa kwaĩlya malelũ ma lami na mũtambo wa mboki, thooa ũsu wambata kũvikĩa silingi 206 kwa Super Petrol na ta ũu diesel. Vala ivĩvĩ kuma ngalĩkonĩ ya ũlei na ene nthĩ inalasimĩthye President William Ruto kũola koti wa VAT kuma 16 ĩũlũ wa yĩana mbikĩa 8 ĩũlũ wa yĩana. Ĩtambya ĩla ĩnoonie petrol ũtheea na silingi 9 na diesel na silingi 10 ĩtina wa mwolooto ũsu kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ kyumwanĩ kĩĩ. Tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy, ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. And we are going as a nation to make sure that we cushion the people of Kenya from high prices of fuel. The G2G arrangement has made Kenya a very competitive fuel destination. You cannot compare our fuel with our region or other countries. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable for the people of Kenya. Wewe nikuulize, wewe nikuulize, wewe Wamunyoro na hii watu yako, si wewe juu wewe ni mwanaume na wewe ni msema kweli, si uchukue rungu na panga uende Strait of Hormuz ufungulie mameli ilete mafuta, tuache kuwa tunahangaika hapa mambo ya mafuta, na unajua penye imefungwa. O na ũu vo, wakelĩ wa kyumwa twathi atongoi ma ngalĩko ĩlĩ nĩmatĩsĩte kũtongoesya maandamano mailene na mathooa ma ĩũlũ ma mathooa ma mauta. Ĩtina wa kũweta tembea kũola koti wa VAT nĩ lovota ũkanganĩ vala mekwenda silikalĩ kũtenga ilovia kwa athoosya ma mauta kana subsidy nĩ kana kũolela Akenya mũkuo. Vile mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, hii taxes na revenue, ile pesa yote wanaweka kwa mafuta, watoe, ndio watu wetu waweze kununua mafuta kwa bei rahisi. Muko tayari tusimamishe Kenya? Mtajitokeza tufunge barabara, tusimamishe kila kitu mpaka Kasongo apunguze bei ya mafuta? Ndilivotie kumbĩa siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ no ũseo ngaũnengelelye ũndũ ĩthaũ ya EPL yĩthaũkiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 10. Kwĩ na mathaũ atatũ, timu wa Nottingham Forest nũkũnie timu wa Burnley mbao 4 kwa 1, Aston Villa namo makũna Sunderland mbao 4 kwa 3, Everton maikũnwa nĩ Liverpool mbao 2 kwa 1. Oyu ĩthaũ katĩkatĩ wa Man City na Arsenal nĩyĩendeeye yĩ ndatĩkanĩ ya 60. Man City mena mbao 1 na Arsenal mena mbao 1, na ĩndĩ ti mendea ĩthaũ ĩseo. Saa 1 watilĩka ndatĩka 27, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nethwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, na twĩthĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 kwa oyu. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kũkũswa kwĩthwa mbua nini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa nundu masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa mbua nini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.